We're get fáilte. Chalaghan anseo, san siomra, sna forbacha, agus stoi na mílte tá brenaisteach ar in Eden Stream Bio. Well, tá mai cinnte go bhfuil cuid go na scoileanna brenaisteach ar in agus a thnú lena go gcomhlachtai eiceáil. We're get fáilte ag críomh náisiúnta Clár na gComhlachtai údras na Gaeltachta fiche cúig. Seans gnéireann mu de seo hidirbhliana ach siod in údras na Gaeltachta siod ceann go na leintaí is ára a bhíonn ein sam líon ceann go na leintaí smúhain is mud sás as go bhecinn mud in chéad a chlún eile go locht na Gaeltachta go locht fiontraíochta na Gaeltachta a tíoch an cín agus gur málinn tríal pacú líb a réon bhealach gur féidir. 8 scoil a bheith sa gríomh nó tá sa gríomh inneo agus tá stoi lá go le crú go má chur a ghuiibach go dtí seo, bhaile na scoileanna a chéile inné istí in ollscoil na héad an Gaile áit ar chasrad leis an uachtarán aithreamh Peter McHugh le daoine ón Ideas Lab agus bhí lá iontach fólama agus cumarsáide acab agus ó bhaidin inneo tá na 8 bhuidan chá gcuid faoi agalmh agus faoi dhéon scrúdú maidir leis na gComhlachtaí atá bunaí acab agus na táidge tá chuir ar díal agus i dtine thart céan bailú Europe. Tá scoileannaí agan inneo as Bélan-Ghaoirí gon de chorca, as Cárna gon de na Gaillimhe, as Guidóid gon de Rungáil, an Garrua a gon de na Gaillimhe, ó Bhailehórne a gon de chorca, as Rosmuc a gon de na Gaillimhe, as a Dangan a gon de Chiarí, agus as Bélan ábhóid a gon de Rungáil, agus sinne atá ste a gríomh. Ní is écht mhórmhílteach go na scoláirí tá anseo inneo a bheith take go fada seo. Mar tá sos le fiche cúig scoil Gaeltachta páirteach sa Clár seo. Sin os cín cheirichéad cúig dalta. So tá écht nach beg mar dúirt me líbar maidin dintagaí a híocht go fada seo. Fecinn muid go bhfuil obaid eisteach churisteach agaí ins na gComhlachtaí agus ná lagadí isib as sin. An bhirt a bheits orb meas a dhéine bhór níochtaí agus brethheas ag an thuirte go déide na moltaí tágan inneo lena de chudaine chuí beríist ná sinad níortha ó údras na Gaeltachta agus cahal grannéil ó gcomhar teoranta má chun sib fáilteúg. Mar sin, as seo go cheann úd a chléig, mar a dúirt me ar maidin bhí gá an na gComhlachtaí, 16 a bheith sacrí suasacub, a gComhlachta chud aniuúil, tháinig na moltaí hímpel ag choile scoil, ag choile uidan agus chud ceisteannaí, crú go má mar chluisim orb go réad agus pleananaí gnó na táidí agus scacharadintacab. Inis fáin na gComhlachtaí deis cura láthir a dhéanamh, mar chuide go chumartas caiisiad cura láthir a dhéanamh agus bhí físeán le réiteach mar chuide go sin, mar sin bei 8 cín go chur láthir agan in seo ó 9 cín go scoileannaí agus le túsacha le sin tá muid go fada le chunda chorca agus go béla an Ghaoirí agus scoilmhuide. Ceodra an tainim atá a gComhlachta tácab agus é a bhuidan sin tá Iad ní Alexandra ní Chorchúd, Aisling ní Chrónín, Chloe ní Cháirí agus Cara ní Wahona. Má hagann se beníos a bhrá agus chuid í céad fáilteúid. An rud seo, níl an áilté dúna
cúla tusa faoi ceodra. Níor dhéon. Is seodra éasca le dúna agus tá sé seodra gan seo. Furfa. Tá ceiste gom díobh. An raibhríomh sibh seachailt I ggéiríonn clasp ar dhis hiúdra a gúna. Well, tá an rééis go gcuing. Is cólach nua é ceodra a cruthíonn seodra de áircaidán a cheanglíonn fashion agus asisiúlach le chéile le clas magnéideach. Sa láthaíonn ar dúna magnéideach rogha eile atá galanta agus éasca le húsáid. Díomh Clár, is sin na ceodra agus is ascóbhar a bealach an gréig doing. Is me se Alexandra Cruthair an banisteir an gnólach seo. Is me se Ashni Cronin an las banisteir. Is mis Carní bhúna an seoir banistíocht. Is mis Chloe Carg an banisteir airgeadais. Ik ceodra tá ag ahan tú seodra trí dar galanta a cóceangal a nualag féim nu. Is é ar mission ceodra sophiscúil atá éasca le cahabh a cruthú gancar seachar stíl. Thug mé fannára go raibh dearachtaí me sean bhahar a seodra a dúna. Spragam nóméid sin smíanamh dom. Cad a thorlóg tá ag bhealach eile chun seodra a scoil níos éasca. A chur na bhaim le daoine mé cumas atá dearachtaí na gráim leanaí óga na fiú aonidir a riamhar of dearachtaí a seodra a dúna. Anis le ar dúna magnéideach is féidir le seodra a cheangailt gan feiceant siar a sábhail an lán am is ó sin a tháinig seodra gan stro. Bhí ar próséis targaíochta éasca go leor. Ar dús, thosamar amach fad an muince agus curmar gá magnédi ar na gá taobh ag buintú sáideach sfánaí. An sin fuair lár an muince agus curmar fána eile ann chun an bríochtatá uacht a cheangalir. Díobhar a réirta galanta agus éifeachtaí choras clas magnéideach, tá raon de brasléidí is sláirí ar fás na réim se stíleanna. No, is féidir leis na customéir a seodra féin a thuirteach agus féidirling service nua is féidirling dúna athrú go dtí ar choras clas magnéideach in taobha chun saoil réidir seodra a leathnú. Nuair a thosnaí mar amach dhéanam mar tide approval agus taine tánaisteach. Le haigear tide approval, cheola mar amach survey chuig saoil na scola tiismothirí agus sean tiismothirí. Léirigh na tarthaí seo go mbíonn deacrachtaí ag 8 fan géad don do daoine le an gná clasp agus léirigh greibh sim ag 73 fan géad chun ar seodra echanach. Léirigh na tarthaí seo greibh éalamh ar targaí agus an úsáir sin ní hé fiú seandaoine ar sprocfarga ach gach duine. Dúsána mar an idlín chun tacht ar amthirí ach níor mar an ann aon amthirí aimsiú. Mar sin tá mé ag díriú ar nidóg sa bharga lena seodra nuálach. I gcóir mar dhéag dúsáda mar na man sosialta chun ard óhairs ar targaí agus margaíochtaí ina bharthú. Dúsáda mar na man sosialta go hára Instagram ceodra fefa cethir chun customary a bhela agus ghlacha le ordatha. Comála sin bhrastóid ar roinnt margaín an ulig. Le déanaí cruthíonn mar seirbhís nua a tugann saoil nua go seanna seodra. Leis an seirbhís nua seo, déanaimid athrú ar seanna clasp ar aon seodra agus déanaimid athrú ar go dtí an clas magnéic atá going. Cuireann sé seo saoil nua leis an seodra agus tugann sé an ráid do daoine seodra even lo a caitheamh gan seo. Leis sin úsáidar mar ábhábhar acrúsáilta a gcóir a pacáistú atá dénta os cuairte. Tá an panatúlaigh ar targa ó taobh airgeadais. Má tá tú ábalta eiscint, cosníonn sé €1.65 le targú. Díal mar gach ceann ar €10 agus mar sin bhí brabús de €8.35 a going. Duine díal mar €50 an duine agus tá sé sin fáilte thar náiscuing agus níos mó leis. Go dtí seo tá díalachán €60 déanta going agus taréis ar ábhábhar agus na rudaí sin a cinach tá brabús glán de €100 déanta going. Tá míad an dearfach leis an potensiúil atá ag arganó agus tá mí chun leanaróid ag díala ar seodra agus ag ferbert arganó. Mar hampla na brasléidí agus ar seirbhís nua chun saoil níos fearr thuair chuig seanmhaincí ag aistriú an seanclaspa go dtí ceann magnéideach. Gur míle maithagah as éisteachling agus má tá aon ceiste goibh is féidir libh DM a cheola cuing ar Instagram
a ceodra fe cethir. Long go fóill. Ná lagadtí sé bchalíní. Níl se éca bhéad a géad idir na hagan sa níos, so fair play raib. Inis, tuairmid chunamara, agus an chéad an eile bheith sain ó scoil phobal Victara sinnad habitats chunamara. Agus a bhuidan sin tá Róisín chanéala, David O'Connor, Crochud a Calachan, Fian i Cheonín, Elanin i Chlachtartaí, agus Brona i Wadín a Gonahop. Okay? So, habitats chunamara. Díochaib, is Mr. Crochor agus is Mr. Bannister ar ggólacht Habitats Connemara as Scoil Phobal Victara Gorna. Tá muid an seoinniu chun ar ggólacht a rinsliv agus an cuncheap tí firdó. Tá muid ag chur réimsí targaí le chéile a bhhaine leis an nádúr go háirithe títhe fehidí atá inar écochóras féin. Tá leabhrán oidechasúil crothaí ang agus ábhar oidechasúil cosú le póstéirí chun ólas a rins leis an chéad glún eile. Tá títhe nó habitats ang le ábhar áthúrsáilte ón ar geantar féin. Is mis Lana banisteir aige, Seán cólacht agus na freagartaí a bhí ein. Tháinig muid le chéile I mí meán fómhar agus tá go leor fólamí ein ó hin. Tháinig go lán Ferberts orainn mar chólacht agus tá go leor dulchan cín déanta ein. Tháinig feabhas ar nar sciil na cumarsáide, banistú ama agus go chádaí an technoliacht. Céir é an targe, well, ba óstán agus títhe de fehidí agus éanachaí atá á dhéal ang le srá ábhar oidechasúil. Freisin, tá muid ag chur béim ar achorsáil targaí inmhainithe agus tá mána láidir ang targe ó náidir don náidir. Dar de muid rins kits ó soláthar éireannach agus chur muid ábhar achorsáil ón geantar leis. Tá pócáistí olhuithe ang do margan an nólaigh agus íolmuid iad a rith an nólaigh. Tá títhe de bóin é le feiceáil an seo. Chothaimid an leabhrán agus na póstéir mar srá oidechasúil. Smisha Brona, an stórthar díolchan agus taide. Churman tá survey amach, chuig scoláirí agus an sin chuig tuismothirí agus múntarí. Bhí is an sin ban na múntarí agus tuismothirí an sfichmharga a bhí ein. Bhí na scoláirí sásta leis an targa ach níor an tím céanna acu chuna cheannacht. Mohamud mar chuir díú seach an tuismothirí tú arga nólaigh teantar. Churmad praisle an targaí bunithe ar brabús fallán tar an targa. Tá cuige fan géad brabús ang do gach targa na níos mú. Tá na targaí tarnsaach agus tá go leor sim ag daon san nádúir. Tá sé ag duine cinne chun targ eciúil cheannacht. Mar ag an sibal nista seo, hí na sprocna se ang chun srátaís díolchan láidir a chrothú. Branda láidir, loga tarnsaach, fógeacht agus peiblíocht, agus réimse taige ar prais cheart. Smisha David agus bhí me freagach ar an táige agus na títhe a chuir le chéile, bhla mé an dearchan chun na díana dhéine ar na títhe. Tá na scabhachan ámad ónsúm ámdort, hí na cailíníonn sin ag péint an na títhe. Bhí me sásta le críoch an táige agus beanann siad iontas na cínsa nó Somálaí. Bóg faointe an chólacht. Tá an nádar lárnach sa mincholachte agus ba heachtarach láidir atá an. Tá muid ag tosnú córa nua. Tá leabhrán álainn crothaí agus tá ardú fáte ang le déanaí de néarna camas trí pleanáilte go chunamara lár. Seo an chéad néarnar sa tíir tá faoin air. Ba na páistí ag feolam faoin na fehidí agus na henahí a bega timpeall uring. Tá srá póstéirí agus carachtar nua ang freisin. Is mis Fia agus me freagartas má socialta. Tá ar Instagram, Facebook agus TikTok. Formad amach bhfuil níos múteir Instagram agus forward spruch mar go freisin. Tá ar caiam ard picturí a cheola go réalta. An chéad céim eile. Seo an srá póstéirí atá dinta ang chun tío le scoileanna agus néanaí. Feice sibh daoine agus beart le
sa fi sean beg 3 second atá dinta ag. Tá muid fearhuioch as an deisio agus ba war an ónár dúing, a bheith inseo aniu a son ar muncholacht agus scoilseanga scoilphobal vectara. Bháil an buchas a ghlacha le bheith cloisteáil le bheith géisteachling agus buchas a ghlacha le storm éoin a thug neart ábhar dúing, chun an cholacht se a chuir chun cí. Gur mí agus Iohoi, is Mr. Jenny an Duanal. Níl chuidtíní is Mr. Beck an bheith. Níl éon sachaíanam. Tá host an Adams is Máine. gcomhar Instagram, Facebook, na Repost An bha, gur míle mágaí, David Crochúid fia Alana agus Brona agus Dinín agus Bachla ar nói. Tá súlaigh cuid go namrá hí sa mecinn sin nach bhfuil éon Dinín huas na cáineil an seo a bhean ó nús arab. Inis tá muid gail go dún an gáil, má tá muinte dún an gáil faoi réid. An tríú grúpa chun corlathid íon ghain ar maidin tróna even, tagann siad ó phobal scoláirí dóid agus an cólachta tacha ná gComhar. Sinead Daniel Niari, Fia ní gComhlachtai agus Brianna Niari agus Mali ní gComhlachtai. So gComhar. Oh no, Toby, can not be stressed with a read. Come on, we got a war with it. Hello, Fia. Aru man shandu. Shan chiu lobby cammy from the Russian nash. Magala foga lego pose nash the scholar lobby mers garta. Na digasha shpesu. What is that, Toby? Owen go ble, callú compradad a fati. Hello, is muid gComhar is pobl scogi dor. Seo, Daniel Niari, Molly ní gComhlachtai agus is meise Fia ní gComhlachtai. Dús, Lóri meise liv fi ar darge. Seo ar darge a tá genta má as bun rubber, tá sé an factor a hiú costas de. Tá na leapa isciína, comprada agus mohurmse, sílim go siad an tarancha, cr na dehan na gálante. Cén dóid a hánig mit sisla sean smúine seo? Well, dús, cr na pictorí, léirí an seo chud mhórdain, tá pata agamsa agus málaí, agus hánig mid an feib seo ag tarlú a ríis, agus mór sin bhí costas ard airgid a gist. Sprechhar go, hígliniad a thuirt a fásclú patí háartarn, má go siad an comprada, fásta do daoine a te na hónaí a ceirtha móra, mar na bhfuil an méidir smó spes acu, agus ggóil siad an néta a do háneán. Ó mathirí, tá chud mhórchomhlachtaí mar hampla TK Maxx agus Petsaros, tá na leaba a líg genta máthas fabric, mar sin, sílim go buntaiste mór agan a háiad. Pointe uhil díalhan, seo na pointe uhil díalhan a tá ag an gró. Uhil, tá targus aganne uhil, mar anó é lápálar margu cos a lápas aganne. Tá lápas aganne martha agus cardhod an cóisiil, agus níl é náir carbanón, cos na lápálar margu. Pointe eile nó inhuinithe. Tá targus aganne inhuinithe, mar altamid a gusáid targaí áthúrsala cosan na bun rubbertha agus an éad tá tíomh stéite. Fásta tá na lápatha martha agus comprata, mar altamid a gusáid na bun rubbertha heaglan na lápatha mar seall, agus sin bhé na patí abtí a ihe nó iad a strácu, agus bhí sin na fáib smó a bhí na lápa eile ar margu. Taidú argu, bhí ar an taidú argu dhéanú agus thocumid a survey dhéanú. Chlách chuig an ní daine páirte survey agus thuidú sé go mórling álas a eil agus muinte nua a eil. Thormid léir ceis na cosfuil a métú 6 an targa seo cheanart, agus dúir teart mar céibh pan go sé fan géad goró, suir sin ehas mhórain.
Thormid ceis céin bhí a bheith tú céin bhí a bheith tú an an lepa seo cheanarta, ag dúirt chuid mó daoine ná mádaí. Thormid léir ceisne eile ag thoidir si go mórling an targa fiosú. Formid amach gur carcar an dechas cáin ta bhéla daoine, agus margheallar an taide seo teigeid an tairta a bain na taide wargu. Na man sóisiata, roiimiid contas ar Instagram, TikTok agus Facebook agus tasí vidirling agin fásta. Háidir sé go mórling le dílahan agus álas a scapú fin gro. Caidirh poblí, hí an tairraní ceilú idirnáisianta Daniel O'Donnell an tócalinn ar targa freisin, agus bhí sé postal fi an faoi fá. Argadis, dit a lapa dhéanú agus a dhéal bhí rion ó 5 go €5. Contas brabas agus calcinas, rinneimiid income omlan de €1,108. Ar nós catchas de ar costas smó ná an cúr ar €303, mar bhí muid gur cúr leidir na mé na pati abal stracu. Bhí an éada agus cí curtin siar an asce ó siopaí agus cólachtí éitiúla. Bhí catchas omlan de €402 agus brabas de €606. Dílahan an cólart. Rinneimiid clutúir dílan ar an cólart ar 6 na difriúil. Dúimiid 3 lába ar omlan. Rinneimiid an méidir smó income ar an 6 cent maidir lába ag genú €603. Scrabú agad. I mar rung tuimiid ag fica an scrabú agad a the agin ón na mí a bran go dtí nálaigh. Tá cuma go an cólart go bheith an rahil sa taithí ag genú suas le €5,000 de profit. Táthí an cólart. Ar tíú táthí an cólart, tuimiid ag féhann tir siopaí patí ar fud na hÉireann mar mó deilehan, mar hampla Gary's Pet World. Tuimiid ag deagháil le féilte ar nós electric picnic chun an durhfuil eil ón na féilte agus é úsáid tar cólart. Fás is a táthí bhhail níos mó targaí dhéanú as na bun, mar hampla trascan na tíhaí agus an mhaí. Tá luthar mórrain go bhfuil flesigh chartar an ggólacht ó na bouta réúna. Góimiid inis ag obair leis an druglan éitiúla ar an targa nua fearinní patí a láinseáil. Seo targa atá genta má as drabhfuil ón druglan, chun fearinní a dhéanú, béis siidir díal ó baltaine a ré. Tá mé dínta bradós an targa tá gentagun in amthóbag agus a gúsaid dránhil agus ag stopú 5 cáitinta. Tá mid fásta bradós an éileh tar an targa agus a mid díalahan a tá gentagun. Tiltig na patí, cíneadh dar planid, is me dunne ecopás is pobl scogaí dór gur 1,000 maithigh. Gur 1,000 maithigh ecopás agus be fisig mádraín bhailenis go bhfuil comport amach rúb. Agus níl muide go le tógeall in fás go fóliach a chonidid ach gómuid gur mágad Rúben, gómuid díadach chofada leis a gar rua. Má tá man a gud emna chuí a áil. Gómuid díadach chofada leis a gar rua. Ar nói tá blion mhórig gar rua mbliana, grúisiad críomh na héideann sa bell, grúisiad críomh díospóireachta agus siad an chéadúid ach go bheith stoilm an seo ag críomh náisiúnta Clár na ggcomhlachtaí chomá. So chud í céad fáilte rúb, imar ní bháile, Cuomh ní ronachú, Lucy ní Ronal agus Ezra ní Látharta. An tainimetá a ggólacht ag scoilchomhlach chiaráin ná cólúdar. Smut a Lucy Emer Cuivers Is men hol mas díal an cartí login an stúlik. Darmas cartí nullig, brella, kosh, agus rimsel lehan head. Is é cólad an Pakistan, mar spell dasí Canada agus cólad ar Island sí rud siúd íhans, cartí a bhústagan. Edish the PC cólad chóla cartí, is mar a siúd casa, and is a waka. Díal mas ar cartí, bíon siúdí, onto la Sierra. Eurosphere, Rigo, hidirbhliana, agus Pakistan. Is féidir mas a leanach, Instagram, cólad. Fáilte chuig ár chud a láthir ar min cholacht cólúdar a chosmud I mí ar a fóbar. Bhí go leor job na duine, mar sin bhris mo díad sús ina teidil seo a leanas.
Bhí cuimhe mar an stúdathir bainisteachta, bhí Ezra mar an stúdathir ceannachán, agus bhí Lucy mar an stúdathir díalachán agus Sarah. Bhí Misha mar an díalachán stúdathir margaíocht agus airgeadais. Seo hiad na spricna bhíán, bhí me gur brabus híanana, bhí me gur gailga chudchan cín in gantar, bhí me gur cartaí a dheara ar an nu agus crothaíoch, bhí me gur edis agus ceol tradiisiúnta a chud ar fáil gan cantar. Bhí me gur freastal ar bhargan na Europe le cartaí nu ilhangach, mar hampla Frankis agus an Gréigis. Chud me cartaí Ucránis ar fáil in ar gantar sa chearúa, marall in an méid Ucránaí tá sa cantar. Ag teach a níos leis an smaoine. Tháinig muid a níos leis an smaoine seo le cartaí a dhearad bhar na pasisiún difriúla atá agan mar grúpa. Tásím amsa agus ag Lucy sa álín mar sin abris muid le chéile le haina darí difriúla a dhéana. Tásím ag cuimhe sa geol agus sim ag imir sa gocracht. Mar sin zaru sin le chéile chun chuún na cartaí a dhéana. Bhí me ggéir chola gnéad den gnólacht a bheith in deara an logo. An álín, an ceol, an cócadacht agus na cartaí. Thug mud an tan cóúidir éid, mar go bhíon cinál cóúidir i gceist le cartaí agus daoine tuairt cartaí dá chéile. Seo den logo. Tá na cartaí le feiceáil chomá le cíiste agus nótaí ceol. Is ba héin agus Ezra dhear na cartaí. Scríb cuimhe amach an nótaí ceol agus fuair imar na heide seolína agus deasta sí go gailgéad. Scríb cuimhe amach an aisteach an gailge ar cúil na cartaí. Seo hiad ar gartaí. Tá réim se lehan cartaí ein. Fuoi láthid tá 16 dar ein agus bháling tuile a chur leis sa taucha. Instagram. Úsás an muid Instagram chun ólas a scapar ar man hóisiilta, is í imar atá a gceannas ar seo. Chunimid daine ar ólas bhí na léhananta agus na áitina a bhí mud a díal, chun mála na dear difriúla a dhéanamid. Díalamid ar cartaí in na gnólachtaí agus na agrachtaí agsúla sa áit sa cearúa. Bhí siamad síos ag seaastan sa títáí a díal ar cartaí, freisin bíon siad ar díal sa Cugusláán is sa Rigo, Tigéirtí agus sipa blahannaí. Seo an income agus cáisechas a bhí an gotí seo. Son amláán ringmid €852 de gláán income. Chámad €154 agus 96 cent ar de pápéir na clúdach litreach agus na gréamáin. Son amláán ringmid brabús de €667 agus 4 cent, agus támad tharbe sásta lei sin. Tá costas €3 ar cartaháin nó €2 ar péide. Cuireamid go leor béim in mmonaíocht. Ní úsas a mud éon fleiseach ina cartaí. Printal a mud na cartaí ag teach Lucy. Mar sin ní chuireann teara isteach ar an timpplacht. De bhhar go cuireamid edis nó cheol ar cúil na cartaí tá ní slú seans go chud a daoine sa mrúscar iad. Fuair mud trealamh dar lábha ó daoine bhí gur cabharlainn. Mar sin gearann se siar ar a costas agus ar an éifottatá ang ar a timpplacht. Seo an fás agus furbert rinnimid ón críomhréigeannach. Tá tuile cartaí le deirí de ócasí écasúla den tain le nótaí ceol agus edisnú. Tá gartaí ilteangachanis agus mu géar freastal ar spricháir gan na Europa. Tá mu a díal is siopí éagsúla sa cantar. Tá leanathirí Instagram méidirthe go 3 Tá scillan na forbithéin agus mu fhí seán Tá scillan na forbithéin agus mu don an fhí seán bolscoileachta. Seo na ceachtainna atá fólam heang. Tugann mud an táhacht amháin le banistú ama. Imi fára bhí mud géir cartaí le lá eile Valentíniana ach rimad amachchas am agus níormad an deis díal. Is gné an táhaachtain gó a buise dú éana agus súil a chuineal ar chostais. Tá commersat oscailte riochtanach le cín tú go náidir leis bhuiil. Tá ar scillan na forbathe ang ag obair ar na cartaí. Táchaí ar ggólacht. Tá man sa ggéir tuile cartaí a dhéana dógasí éagsúla. Bhhailling, seanachal, nótaí cheol agus edis nua amsú agus a úsáid. Tá sé a gceist agan ar spluchmarna a leanún agus bheith níos gníomhí ar an hóisiilta. Agus tá súlaing ar cartaí a díal is siúpaí eile agus go héitú náisiúnta freisin. Gur maitha go dhéasacht éisteach líonne tá súlaing gur bhain sibh tainmh as ar go a láthid.
ná lá déisib a bhaint na cean roí. Táid leabhela a chláán, chead cín dinta agus chead cín le gáil. Tún se sin deis chum onáilbeh go thuirt gan chead éidir tal le hecht, agus tíad go lua leisceil chur iniuúil th cheán thomas I híáin, pí bhaimime chudras na Gaeltachta, agus siúan í ghaire an caiirlacht níl se nána bheith lenne mar go trothúiltá cruniú báir deach go chuid an údra sinne. Ach chud an fáil sa rih Helen Raftery prí bhaimimeach Junior Achievement Ireland atá linne seo an chamá. Rud eile táhachtach stoi go cheartta lua ná gur commarta sa agus tá dúisina I gceist ar nóí. Sinna fá ghfuil moltúirí agan. Agus na dúisina atá aine tá dúis tá plaic ran fáirteachtáin go chuile scoile tá páirteachán. Tá dúis na moltúirí an go réad mar a bheasans na moltúirí, an sin an dára háit go chríomh náisiúnta Clár na ggcomhlachtaí agus an príomh chúis an sin ná champíní Clár na ggcomhlachtaí, fiche cúig agus níos múna sin jo an cólacht agus an scoil sin deisiáil go dtí críomh na Eorpa go dé Europe a bheits ar siúil san aithin san gréig I mí úl. Dúis mhór go cinnte. OK, tá mu a goil go chun de chorcanis I ríist agus colaiste gobnatan. Agus an cólachta tá bunaí colaiste gobnatan ná meascán seastán. Sinead níomh ní lecha, Daniel ní warachú, Évan ní bhainecháin, Julie Pasarek agus Sarah ní Lynchie. Could I fáilte úr? Meascán seastán is mion conduct sin ó choláiste gabna sin agus an time atá gcuin ná chun do siúldra a cumad das agratha. Is mise Julia agus is mise an banisteoir Argadas. Is mise Níomh agus is mise an banisteoir Margaíochta. Is mise Sarah agus mise an stúrthóir bhainisiachta. Is mise Daniel agus is mise an banisteoir Targaíochta. Is mise Eva agus is mise an banisteoir Darrig. Clár. A gcíine úsle, tá ceiste gom díobh, an bhíon an 5 céinnig aon duine eile go mbíonn tú ag tríal de seódra a chur ort ag tasach an lé ach bíonn sé go léir ceangailteile na céile. Dá mar rud é gur aon taon tú lei seo chur a lámh suas. Well, tá réite go going díobh, tháinig mar suas leis an smíanamh chun seastán seódra a dhéanamh mar bhí an 5 sin a going. Chomh mála sin heasta going go mbeadh sé déantas ábhar in bhúnathe, mar sin úsáidimar aimimid acrúsáilta a bhí sa seoma aimimeoireachta a bhí chun a bheith cáta amach. Torga, seo dhear torga. Is seastán seódra atá lámh déanta as aimimid acrúsáilta a bhí chun a bheith cáta amach ar scoil. Tá trí seastán again. Seastán single, seastán dúbalta agus seastán beag. Tá seastán in an réon seódra a cumad agratha gan iad a bheith ceangailta súsla na céile. Tá slitán ar bar chun de scoláirí a cumad gan iad a bheith sleanú, tá cruúcaí ar an taobh agus puil ar bun chun de fáingí nó fáingí clúsa a cumad freisin. Tá deara de friúil ar gach seastán, mar sin níl aon seastán mar an ggéine. Conna síana bhíad an torga. Rannmíad amach na push mar leis na láidirtí bhí gach duine agus a dús bara fuair míad fuil aimimid ón seoma aimimeoireachta a bhí le bheith caithfh amach. Mar sin tá mí tú ag tuairt saoil agus feim nua don aimimid. Rinne mar na tosaí go léir a thós agus garmíad an aimimid, garmí na dúlagus chumí slitán ar chun de seódra cumad in áit, chumí gachar le chéile le glú aimimid chumí cruúcaí ar agus an sin haingí mar na dairí agus iad a go agus an sin bhí siad réig le díal.
Cos is targa, dilamid ar 16 dúbalta ar 50 euro, ar 16 single ar 2 euro, agus ar 16 beag ar 8 euro. Ní ar bhring mar an ábhar a cinach tus gur dúsáda mar aimimedá crusáilta a bhí aging ar scoil hena féin. Ach díoch mar dúil a bhain agus na cruúcaí a bhí 50 euro. Mar sin, cos níonn sé 23 centuring 16 dúbalta a dhéanamh, dilamid ar 50 le brabús de 47. Díalaáin, dhéanam mar survéin ar scoil chun fáilteach amach simidíine in ar darga agus bfuair mar freigraí úntacha. Chomáile sin chuair mar 3 marga chun ar 16 seódra dhéal. Margan an alag a gúlé, margan an alag machrama agus margan alag na scola ag golás na gomna sin as darga húntaach líon gach cheann. An nuas ar sin bhí mar ábalta thart ar 100 euro a bhrana chuig an carthanach brú Calambánas ón brabús a bhí déantaing. Muoinú, díala mar thart ar 3 seódra ar an amláin, ceithre 16 beag, 16 dúbalta agus 16 single. An nuas ar sin bhí ar daine agsúla an ggólacht nuair dí a bhí tastáú ceannachan na 16íon a bhar nos na dúil agus na cruúcaí. Bhí mar ábalta na daine sin na íochranáise an brabús a bhí déantaing agus an sin reinna mar amach an brabús a bhí fácha adring ar fad. Kirkan Keen. Tá ar logad in sústa céad leis ar ngachfacail in ar anam meascán seastán. Tung se sin féinúlacht doing agus úsáda míad an logo seo go minic. I ngach néad dar cólacht bín an logo seo fitte fús a timppla na háta. Na man ho síalta, tá cúntas Instagram a going agus ar an cúnta sin déana míad fógraíocht mar leis na margaí a bí míad freistal air agus cad chuir míad ar fáil duna targa ar duna customary. Ig na margaí ar a board bín buscin le seán going chun daoine a bhela chun ar seastanna cinach agus bín cód QR going freisin chun onas go méid daoine ábalta é a leanúnt agus ólas aáil níos éasca. Na man sosialta. Mar luig Sarah, úsáda míad na man sosialta chun ar targa Kirkan Keen. Tá cúntas a ging ar Instagram ag meastán seastán le ólas Maderlin ar targa agus na éimeachtaí a bí míad ag freistal air. Ní gádat ach teigh sa ceola cuing ar Instagram chun de seastán féad ardú nó chun de casa féin a chur seastán. Tá míid haga chuig deire chu láthair agus tásúla going gur bhainteamh anna tanmhas an méad a bhíle rágaing, gur míle maithe go bhfuh goléir as clús éisteachta a thuirúing. Ná lagadí sib choiste abnatan, agus is maithiad na millsein le daoine bhela cinnte is mar sin. Tá muid a gáil siar go Conamara ina siríist go fada le smog agus choiste na bírsach. An cólachta da bunaíach sin ná blas Conamara agus é bhaidan tá cétíní runnacha blathaí níhhaín agus henne ní lochnáin. Cuid í fáilte rumpa. Blas Conamara. Lawer Edish, le bríre ón Christian is blas ón Gré. Edish itá rínta ó chuin go grún le cóbh ó bhuiid agus ón síl. Tarbíon things ar rócin na smaointe, siar go teach ar go seanta gomuí agus saola an cúpla dag stéad agus cocabála bra. Ó Lana, tá má tí tuirseach duna digestives bhréanna sin. Ní bhfuil chu dail cocabála Conamara. Aramó, chuimhin am héana cocabála sin? Well, by dad, fágamán si bláis as a cocabála atá mlás Conamara. Blas Conamara, bí ón sin is blas ón Gré. Cid is fragmuid. Ní bhfuair burtang deis ag námachthála dhéanana gon srá hóiseacht. Tuiris blas aáil le lena hidirbhliana hitman an rá leis. Bhí san gromad a ggéire ar simnús a cóchreachta a cheangal leis an gaige, rud a bhfuil Clár ar talach, ar gultar agus ar Gré. Ranmud edit atá rínta ó glún go glún ó bhud agus ó slíomh. Sin chéad céim eile ringemuid na chumud dagáil le planátanga Conamara lár. Thug siad takeíocht luachorchain, agus chuir siad siúntas ar fáil hangamach mu an próses printala a hasú. Seo chora gur an muí ar an pobal sa smaoineh agus gur fiú a chuirt chun bathe. An puinte sin ará thosmuid ar ar dúirs lá le blas
cultúr agus crothaíoch, agus seán tura amach ruí. Ontarge. Dús bhí an cheach le chéile le na neidir se fucamach. Díarmid bhúntóirí hismothirí agus sean hismothirí. In sin, chumid canbha agus thosamid deara legan amach an laud. Díarmid in sin gnólachtaí áitiúla cócaireachta in ghnach siad písa cainte ag tuairt ledanna agus cabhain faoi bhón na cócaireachta éagsúla. Síalraí agus tochaí na chomhlachta. Thosmid gcomhlach blas Conamara ag tús na scoilmhíre, agus daí ling a ailsiú I mí na nollaig. Dhéanamid leabhar edas le sná tradiisiúnta tí meán nach chuige dhéine. Tá fás agus ferbert allhhar takeid gcomhlach. Ghlachmas part I Junior Achievement Award agus thosmid ag díal go hidirnáisiúnta. Freisin, daí ling an tríú áit a bhain samach sa Student Enterprise Programme. Taimimid le mint cholacht Eleanor Brian, cóstar agus chóra. Dhéanamid leabhar leis na chóstar le haid ócad I speisialta, má hampla lá Ile Valentine agus lá Páric. Tá mar bhís an aige leis leabhar seo edas blas do rionslip ach ní hinna Tá muid a ggéir spirid na ggócaireachta agus cáilta na Gaeilge is sprága agus a anlachan. Tá go muid an deis do riine inéing agus thar lear, daling le leis an cultúr sefre tá aige seo, cultúr le blasing ach rím agus sa bhuam gach focail. Is ceilire a seo dar naireacht, dar tanga agus dar phobal. Margacht Ennemaan. Bhí margacht Ennemaan hóseilta fíor hábhachtach le ling an brosé seo. Tá leanach strísleir agus cúntas Instagram ein, áit a riananmod, sunraí nu, picturí agus ólas faoin leabhar. Chomála sin, úsáidanmod Outlook, chun rifoiste cheolach I costuméirí agus chun ardaithe bhainistú. Cáiríonn se ling fannacht agrathe agus freagar sipaí a thuairt ag aon ceiste tá costuméirí. Chomála sin, fuair an deis cho le réidió na Gaeltachta faoi chó, Galway BFM agus iRadio le na leabhar chuir chun cín. Taide, Sulan Yarmuz ein díalchan, bhí mus ag smíine price na leabhar a hocrú ag 5 euro déag. Ón survey go 7 duine, bhí se le feiceáil gur daoine a bháin níos sa 10 euro ig in nás 5 euro déag. Mar sin, ringmud an chinine an price a ahrú. Chéad mud chud an chinine seo go mór le díalchan agus a omh dearfach a crochú leis a bobbal. Na díalachan áitiúil. Tá muid fearhuaach as na cólachtaí áitiúla go na mara ag teidir na leabhar ó hús. Tá blascan na mara le níl I sipaí aitheanta go na mara, mar hampla I ngála chiaran, tí bháilí ra smog, tí cheannaí támaí a gearrua agus chomála sin I réidió na Gaeltachta gasla. Díalachan idirnáisiúnta. Tá muid éis 25 ceop a cheola go Minnesota an teachtain seo caite. Chúise a dangáil ling dúar gur seachtain na Gaeilge hall agus grisise a ggéire an Gaeilge chuir chun cín. Táid ag díú cheantaid ina bhfuil pobar láide de chud muinte chun na mar an, dúar bhfuil spéis acu sa gultar agus am las na héan. Chomála sin, chuirmid rífos ag áitina eile fud an dain, mar hampla, Boston, Sydney agus I Canada. Táid ag ggéire ar nólachta ása, mar go bhegamid an bheanna sa marga. An airgeis, mar cin sibad a scáile na teo, dilan na tartail 60 faoin géad go brabus ar chola leabhar. Tá 170 cóp gon leabhar díalteing ar 10 euro an ceann, fuair siúntal 75 euro ó Conamara láid le hén próses printala a chlúdú ring. Le sin tá brabús glán go 1,700 agus 10 euro den teing. Strateisiú nuálaach a díala. Dúsat mud réimh ardaithe agus survéanna mar stratéis chun an téileh a heiceáil roimh frind amud na laud. Chomála sin, chuirmud cód QR leis freisin a bhí nasca le cócarí áitiúla chun na mara agus iad ag láirt faoin na ledanna agus na ledanna faoin ggócracht, rud a bhí tharbh an taintach do chostuméirí. Hanna se lob gratún an éiseach ling héin agus leis na cócarí ag láirt agus iad héanamh ag bácail ina suamhnas Somália. Our logo. Tá our logo slimpli le cool ban ag chuir béim ar an bríomh héime, uirla sí cistne. Agus ag bon an logo, tá mána sprágúil, bí an gistin, blas an gré, rud a chuinn san núil ar fashion, don Gaeilge, don chócaracht agus don bhí tradiisiúnta. Na ceachta a fólama. Fecinn sib na ceachta na fólama ar a Clár níos, ach, déanta muid a lug mar oran go ben cean arnach an ceannas tábhachach doinge. Thugann tugur seo, me héana agus mar rúpa cáda ní scoil le chéile. Ní a bháin gur dóla muid le eibrí mai oran ach dás an meas agus an muín atring.
Dólamh go te fíor hábhachtach a bheith sulir agus mucanta agusú ebrú mai oran. Má tá fáibán can tú a réiteach. Má tá molla ad, rilinge, agus mar deirtar níine go cur le chéile, gur maithagé. Ní neart go cur le chéile go dibin. Nis, tá muid go le yes, agus an chéad an eile a bheith agan ná grúig glóte ó phobalscoil chorcaíine sa dangan a gorcaíine. Agus éad a bhaidan tá éhaní híhí, éfaní bhuidcheartaí, riana bácéad agus riana ní bhuidcheartaí. Seo é ó dáis. A chun bhfuil éon rud gur féin lena dhéanamh an carú leis. Tá, is féidir leat sa ármás grúige, grúig glóise agásáid. Trí athrú beag go bhána dhéanamh i dul námh grúige, is féidir leat tionchar olahúir dhéanamh dan. Tá ardár go déanta as ciad fán giad comhar na dúirthe, gan éon ola fan agásáid, agus feimí gach éon comhar go háisiú. Tá grúig glóise ar fáil is na áit na so. Seo é ó Éva, tá do grúig go hálinn, cad é dorún. Fan go deirg mé le tá sé go húntaach. Úsáidem an measc seo ó gnóbheog, grúig glóise, cnoiciad ar mé insta. Begar mé ar thuúil, tá me grúig féin go hanis. An bhfuil tusa cosúil le ife, agus tá tú brain brote do do grúig trim agus míán tú? Well, éis linne agus deirb míad na leta conas de 5 sa réiteacht le grúig glóise. Díomh, is sinna grúig glóise, is mise rion ní bhirrtaigh. Is mise rion na bocéir. Is mise éhaní híhiig. Agus is mise ífaní bhirrtaigh. Tháinig an smaoinmh dar gan ó timppla mar bhí mar leirg targa grúige go raibh runach de gach 6 grúig agus gomád an flanéad. An ra viscut, gur scrisoch breis is 130,000 hectar, dar ríis báistí ó 2015 chun spása dhéanamh de flaundálacha ola falma. Dá bhór son, níl éon ola falma in ármásc. Nú ábhar díbhálacha eile atá go leor targaí grúige fé láthair. An bhfuil grúig slán túlaat a bhfuil lonrach agus bog. Mátá is é grúig glóte a dhéananig dite. Cóhar atá go thomláin orgánach agus ná dúirtha istigán, cosúla femin agus mill áitiúil a dhéanaan hidirbhliana agus ládrú ar dogrúig. Tá gá legan de ar measc ar marga faoi láthair, an measc ola crownta agus an measc rose. Tá scéalaigh dá leis an ceansa. Tá mu go thóg fós sa bhunscoil, agus tháinig leis ar bhalaún ag grá go raibh na mílte grúige ag dul timppla. Óma dhé tá tuchas armanis. Bhí me bmhathair ag leir gréise go seo gan ceimicáin díomhála úsáid, agus dá bhar sin tháina mar sús leis an measc seo mar airthach os na mílte. Tá ármás grúige i ggur gach 6 grúige tá ann. Ó chatach go ddíireach fad agus cear. Tá na cóhar fad ná dúirthe agus níl éonúir granach sa bhasc, agus dá bhór son is iad gach aon duine le grúig ársprach bharga. Thug sé rainn dáma dúin taxús le iris a raibh arúnach le úsáid, chun na measca héna dhéanamh caafar an famnach cargín a bharú agus a maithú. An son meastar na cóhar eile le chéile agus cuirtar famnach leis. Chaimar taxús le mómar gíochta, chun gomach annach chudíine nánar fógraíochta eiscint. Mar sin, chuaimar le cúntas Instagram a chorthú. Agus chomála son tá póstéirí crochtagan i siopaí áitiúla agus in arscoil. Chroithí mar seo le rífos leis ónas gomach daoine lán teangálaí ina bhlinn. Tá an measc ar díal ag gnólachtaí áitiúla, cosúla potagéir, íomhranach agus pennies páisirí, agus tá gáchiad potta díalta gon go dtí seo. Bhí cúpla fáibagan salaramar ábata ártáirge gheal. Fáibar bhrein bhain ná is gó beag sinne atá ag ggéir ag tríal dulna méocht le gnólachtaí móra a bhfuil aithne ag daine orthú hana. Mar sin caiimiid sin féin ar curchan cín agus a fógart i bhhan níos mó ná na gnólachtaí son. Fáib eile bhígain ná cumádán arúnach áilt. Hasíún cína áilt a raibh séar fleisteach agus in bhíhilta, ach tá sé tún annach rúg le fáilt. Ar deire, tá críomar ar potaí pleisteacha achrasálacha úsáid.
mar cé nachfuid go thomláin inmhbhilte. Is féidir iad a úsáid nó iad a chrúsáil, agus níla ag dul díochaisteach a líon na talún. Sa tácí tá súla goin go leathanóg arganólacht amach. Bhí smuoineh goin chun níos mó targaí gruaga a dhéanamh, ach níl siad ferbethe goin fós. Comá has síonú na meas go díal timppla na tíre. Rud eile tá anna háach dúin ná na pacáistí athhrú ó phleasta go ábhar éigen eile a bhfuil níos fearr don timpplacht. Gur i míle maithe go bheas éisteachlinn, tá súla gon gur thairn ar dorgaí libh. Ná agad díisib. Tá cuid agan go dastaíon cuid go na potaí sin mhób níos mó na daoine eile. Agus a chalíní má éirín líb grúgi thuirte leis ag am hain be se bedina go hanha ar fad. Ó cháirde an grúpa deile. Agus táma deán, agus tugaí bolabos go fiú an solma hagan siad a níos mar bhí ar fannacht go dtí a bheith an grúpa deile ar fad atá go le duna choráid chuin sinad gaidim scoil chuála ó bhéalna bhóid gunda gúnáil. Agus an tainimetáid a ggólacht a bhacab ná fráma. So, could you fáilte rúb? Oisin Martin, Ethan Scott McBride agus Katie McMonigal. Fráma. Abacra. Omdat in Chen Thurston Maliani is een Sean Chorus at a Ladrina, Ma, Fangway to our Targa. Is een Bosca Carclar shop. Neem Ort Akan Frama Malabos, Maas and Carcock, of Sacres, Jason Boxer, and Shin Tishamiri J. Riff shop, you eat to a gap rock and a Maas Frama, or do a €4. And Ish, as a run and Frama Yield, or as a Octo, was Hinky Kugi Euro. Rabs all Frama. Mo, Rivardo Era. Fáilte go dtí ar chu láthair is me se áisiín. Is me se céiré. Agus me sé san. Ar darga is targa specialta agus uhil é ar targa. Frama carclar janta do bakery. Is féidir leis na bakery ar darga úsáid chun na frama mala chur seas sa bhosca, GLA go G na customary. Mar seo tá sé gar síos ar cud ama agus alán agad. An process rih frama bonú. Tá process óhhar le hen na proci mala al. Dúas term bachan mala al, gus an sin tá oberhhar orma dheanú le a rothlú, é scagu, agus an sin é chur stab proci agus na lepagí a choréir. An cost is rih frama. The cost is €4 ar 6 proci boga, agus tá cost is óhhar de €1,000 ar an rothlór. An pragus díla, to jaik go dí €2 ar proca a bháin, agus only join tú ga proca a has frama bháin. Ach, an process le frama. Níl ag ag an bakar hóg an frama amad a has an caircog agus curious sta gira in ar bhosca frama. Costas dá bakra le frama. Níl costas ag €8 cin ar an bosca seo agus sin é. Ach, leis an bosca, ligann si dá bakra an frama an omláin a díal le hé 8 de €100. Gus sin picture sus ar Etsy dunne is dhíle ar €100. Seo chartbag ar brabas na bakery de rair na ga móna, agus mar go ecinn tú tá price rubbog níos mó le ar mosca ag tá brabas ó bhád níos mó. Buntá si dá bakra. Tá si ag saoil ama, tá si ag saoil agad, tá si targan nádartha, tá si tan bakra ábata price níos urdeal monte má agus é dhéal heag asna. Fásta, na proci ar BTE. Jan Tusiach, who much jangle leis an cola crap pack, she's a bala clear con ar targa a yaru. Ní ro targa mar seo janta riv es an intas Europa, mar sin bhélan ober le janogin. Rim much a cod schwinty shoes saltworks mar ekin tú sa factory, mar sin ceol Virginia age she's go G crap pack. An sin bhfuair muid an céad phrasáil ar ais ó craft pack. Thu mé séos go dtí an céad cruniú club áitiú leile, agus dúirsmin na bakery híos an sin, cad na febanna, cad a smuoine seo faoi, agus háitin na smuoine go mór lá, ag bhí feib bháin luútar agin, gur na pól seo ráhhar, gus a héag le aine America trade agus ben mal scapia ga éon áit.
Hui mo jarás an sin go craftpack agus dúirt mo dé seo lá. For mo an darna fra saoil arás agus an nes fion 5 eile agin gur na pol rávag agus ní rótú an mala ecail. Hui mo jarás 3 ur an charm agus an nes tá an jarú seo creidní agin. Argadis. Mars aldíh tá géile ar 8 euro an cen ag ní casníonn sé dúsa ag euro agus 7 cent a dhéanamh. Mar sin tá brabh 6 euro agus 83. Le hé ga ordu caihé mud 1,200 energy a ceannacht. An brabas de réir an ordu sin na Harva 8,000. An eis contasí fad charma. Dúir na bliana ma ceanna an leat an na bacarí a má club batúil, jai energy, gar sa blian, be brabas 1,000,000 ag sin just club óán. Nuair spragan mo amach go dtí na cur club hart áin ar condí dún an áil, be carwas a 6,000 cur scéir agus carwas cahar dúir na bliana. Cur hon cin, sí Vetherlín, man sóisialta, seastan ag éana tradla. Ar sí Vetherlín, tá sí Vetherlín agin trí man na béla agus trí man na géalaige, tá siopa an agus tá blogger. Is tí sin siopa tá tú ábata díal, tá ásin ag díal a milsa go héan. Man sóisialta, seo é ar TikTok agus ar Instagram. Ar Instagram cur Donegal Daddy agus na Wild Langdú Traveller shoutout ar story sacu. Tá haar 8,000 lantrai acu le chéile. Jerry Shack nóán bhí seo mallar siúil agus ina trad le fásta. Hui mé sios agus frontal mé amach an lehan a ré ordaí sin agus an lá sin for my ga ced ré ordaíthe agus tá jai energy ag ga cend an ordú sin. Book punch an colacht. Uhel, Cajun ard, hard. And one tá ar target and one mar gal go an Clár a cursalha. Ar dahí, réh ordaí a lúnú, cópcar dá hacrú, cur hon cenin jartu, agus tá mo géirí spragu mac go dí fod na tíortha. Mac nú fórne. Over le chéile. Comarsaj. Takeíocht. Richie. Jarku. Gurmai hagos. Nar lagadí sib, gaidam scoil chóla, agus sin é cháde ó híomh na tospantais, 8 cinn go chomhlachtaí, agus iad hééis siad héanana chuid lehaid go patent an sin, dearmid sláán leis na moltaí, agus cuiimiid go meise de dheis go fiúr scipuí, agus go lua. So tá na moltaí i dine amachnamh, le meúí beríist ar nóis tá sa bhí mar sa siomra, hí ceodra agan ó scoil wide, bhéil an ghéirí, Habitats Connemara ó scoil bhopal Victor Garna, Ecopause ó phobal scoil Ghidóid, Cólúdar a scoil chumseach Chiaran Chearrua, Mescan Seascan as Choláiste Robnathan, Blas Connemara ó Choláiste na Bírsach ar Smog, Grúig Lóte ó phobal scoil Charcaghine, sa dangan agus fráma an sin a deire ó gaidim scoil Chúige Ola. Agus is féidirlí ba scoláirí ónáile thógáil inis, mar tá brú imi riib, tá méid gur féidirlí ba dhéanana diantagaí agus ná lagadí sib. Meabhrú an scipaí faoi na dúisinaí ar nó plec ran fáirtíochta go choilgrúpa an sin tá dúis na moltaí go réad mar a cheapans na moltaí tá dár a háit agus an sin tá na champagní críomh Clár na ggólachtaí go fiche cúig. Agus túrin te sin é me go dtí ar 9 chantaí, agus siad sin champagní Clár na ggólachtaí fiche cehéad. Tá i d eisling buchas le dí agus a bhí sásta híocht agus inseachtaí cechaí daide lob. Is dói bhí blian échtach an áide ag glán go glas an ára ó phobal scoil Charcaghine, ní bháin go daide lob an chríomh thuirt lob an seo an ára, ach daide lob an dára háite áil a gríomh na Eorpa an mó sa ticil an ára. Mar sin, le go ninse siad héanann scéalghaibh, seachas mise bheith einseacht, agus tá siad bhád níos árghainseacht, glí me níos a glán go glas,
Championí na blian nára ó fphobal chorca roiine sinad cían ó galchóid a sin ó dúda céisi ní éanacháin agus riana ní galabhain. Díomh, is mis sé riana ní galbhain agus ag an am seo an blion se chaise bhí mar san ácéin na libse. Ba bhrálinn ar scéile on sin díomh agus an obair chuig go chumar seaachán a thuspáintíomh. Tás nóí leis an bhógra a dhéanamar don gomórta seo an blion se chaise. An dastíon uacht R9 a chuimhné. Curmú bia a laidú agus de hiig a athrú ó é seo go dtí é seo. Tá an freagra a gcuinte. Seo é glantóirí glan go glas. Seo blas a beag don obair cuaig ar fad a chur mar isteach chun taca dtíon puinte ina bhfuil méid inis. Inis, on seomid díobh áir scéal agus cad a dhéanamid. Céis ní éanacháin is anam dom agus is mise an stúrthir banistíochta. Seo é cían ó galachóir agus is é an stúrthir targaíochta. Seo é ó sin ó dúda agus is é an stúrthir airgeadis agus seo hí riine ní gealbháin ó an stúrthir margaíochta agus technolaíochta. Tá is mór an nóir é dúin bheith osmhór góir nómh chun inis dúmh fé árscéal agus na rudaí a dhéanamid. Tá targaí glantánagan a nádúirtha agus déanta de chuirmú bia. Tá glantóir fuinóigegan agus glantóir ilcaspóireach agus tá an dá cheann déanta de chuirmú bia. Chinicha mar bear na mór sa bharga le haid glantóirí ar nó é seo, agus bhí mar sppraagtha chun aig go thuirt ar an bhaib mór de chuirmú bia a hása dain, agus heastaún cabhrú leis R9 a réimhnú. Mar thura, d'orbríomar ar réon targaí uthúil. Mar atá goibh, má leanana míad orn ag úsáid targaí glanúchán tradiisiúnta ag cur le trúflas bia agus gan éon aithre a dhéanamh, leanana míad orn ag déanamh dochar dárdán. Gan dát bín iarmhairtí fad teirmach uafásach ag seo, mar sin an fá a churmar an réon targaí seo uthúil chun cín. Madar leis an ggósail, bíon thart ar tíú de gach bia a thorgaítear caite amach, rud a churn le asdíochtaí carbón neamhghá. Agus madar leis an achnaíochta de chosníonn churmú bíag 870 billiún euro don ghéal agur damda. Cad a dhéanann míadna uthúil? Well, tá ardhargaí nádúirtha, végan, inmhibhialta, inmhuirínithe, agus níl éon tríalacha déanta ar anmhaithe. Ní úsáideann éon cheann den náirnomathirí chuirmú bia chun agóid targaí a tharga, ach úsáideann míadna é. Go dtí seo tá díolacháin fearsin buinte amach agan len ar glantóir fuinóige agus ar glantóir ilusúaiseach. Tá sé le fáil i réimse leathan siopí ar nós Total Cleaning Supplies ceann de mór díaltóirí targaí glantachán. Ag glanga glas ha bailí dáta ag súlagan. Ó glanga glas díra chuig an customéir siad ar sí hidirbhliana, is ó glanga glas chuig mion díaltóir go dtíon customéir. Curmíd leis an Gaeilgear cearcalach is spreagmíd dégóirí óga ó chianas ó chongar chun páirteach lecha sa tros glas seo. Tá todhchaí geal ag glanga glas. Imlíana tastíonn nuan á réon dargaí a leathanú chun glantacán dréana dhéanamh agus túálaí glantacán déanta as hemp comá. Tá ásail ganó ag scáú agus tastíonn nuan fás níos mó agus níos mó sa todhchaí. Go dtí seo tá na lomid deisna feachta goin chun caint os cóir daoine agsúla. Mar shampla, bhí mar íchaintóirí i gomórtas fiontraíochta idralaí, agus inis tá an deis úntaach seo feachta a gcuin chun caint os mhórgóir in nómh. Tá súlagan go mbeidh a thuile deisna mar sin agan amach sa todhchaí.
Mar búteoirí táisteach Gen í fethe cear, tá míid Harbh brodúil as an écht dochreite seo a bhainteach. Ach, ní raibh sé gan a chud aibanna. Ó chús, bhí banistíocht ama ina phríomhhaib. Tis go raibh súte sáte sa chórsaí gná, bhí sé Harbh deachar cumad suas le obair na scoile. Bhí deachracht a gcuin freisin ar dargaí a chur chun cín a réimse cho an míos san. Ach, le gach fhaib bhí fálam uig. Ó nómétí áharte go chunstací ó fhaibne technúla go hara san nómét déarnach. Ach, is dócha an dúchláin is mó a bhígin. Nach an fnach láidir is díortha nuair nach raibh rudaí a gobar gama. Chur gach fhaib brúarn smaoinemh go cruthaach is fálam faoi an tácht le chóir brú. Siad gach cheann dála míamar go bhfuil leanúnachas is chóir brú rítheachtach chun éon dúchláin a théirú. Tá annach chuid fellama a gcuin marálar ob a fórna le nuna godáma. I dús bar bhí si dachar teachí réachta do rudaí ar nós déantús an targa nó dear an targa. Curran có brú le de atmosfér an fearn agus ferbrín sé scinna na commersáilte. Ní raibh sé ach trí carú le chéile agus ag brú le chéile go ramar an tarna áise bhainteach i gmórtas Gen í háls na dál. Tá neirfiúlam ag do sach an trasa go mbeidh seasta os mhórgóir ní bhein a nán ar chreidúint. Churach an smaoinemh de bheith seasta os chur grúpa go háirithe grúpa mór as ma bheabhar mé. Is duine ciúin cúlach mé nach raibh riamh buinte in éon rud marsa. Is chun mé an éiscin suas ar an ardán bras ons na dál bhíos thar a bheith brodúil as an féin. Ach, trí seo dhéanamh, dála míamar níos mó na chunas targa chur ar fáil, nó chunas aig go thuirt ar éon dúchláin. Dála míamar chunas amacht thar ar áhasa, onas nach gáún a bheith compórdach an tam ar fad. Bhí sé I bhfad ó ar gomas ag tasach an sreos seo a chanis níl. Nuas ar sin, táscunanis bhfuil commerceáid rítheachtach ó thaobh an ghnó is a másta saoil mór. Ima chuairmse tá sciilna commerceáte treisimeacht ó neart go neart fás is a forbert an tam ar fad. Gandát, bhí ar sciilne a grúcháin a fiosú chomá. Bhí sé sa léir go raibh gá de struchtúir chun an gó a ré is slí éfachtach. Tuach rólanna agsúla de gachéine ag breithar na buana a bhí gachéine. Mar sin bhí mar in ann déileáil le éon faibanna a tháinig in ar gcionn. Bhí ar an déileáil le faibanna agsúla ach tuisc an méobh réifleanáil agus agrúcháin a bhí déanta goin, bhí mar in ann an lámh in uachta ar fáiltarthu. Bhí gá le fiosú ar sciilna commerceáide chomá dar nóig, bhí ar an tachtrachtaí a cheola go dtí an phobal generálta agus gnóna eile. Mar sin bhí mar an dechaidrimh a chrathúla agus dílusicht customéirí a chrathú na scéal. Tháinig fios olmhór ar sciilna goléir tuisc an chomórta seo, agus is féidir le na buana son a thógant amach as cuasaí gnó agus iad úsáid sa gnáthhéal chomá. Gandát, ní raibh armóthir gan na chasa. Tháinig an lomid dúchláin in ardro agus bhí ar an tacht thairis iad. Dála míamar conas a bheith athléimnach. Bhí an ráhain annach chud bheirta, chun tuairtús agus gan iirecht a dhéanamh réiteach a fháil ar na faibanna. Ach dhéanamar an cinenne chun an obair cruaig díon a chur isteach agus tacht thairis na faibanna sa. Ar nós, nuair nach raibh na hidiis a bhí aghain ag an tús ag a brú amach dún. Chumar ar gcín síos agus leanamar leis an obair cruaig agus tuis go raibh athléimnach bhí mar an ann iad a tharú. Nuair thosnímar amach ar an trusa, bhí sé iarige goin ach targaí a dhéal ina siopí áitiúla agus an réú magúir. Ach inis tá fís I bhfad níos mógan. Bhhailíonn daoine bheile agus is spreige chun aithre a dhéanamh do saoil agus bach a chur ar aithriú ar áide agus taobh nánda. Chun teach leis an ionca sin, táimid tréis na targaí seo a chur chun cín agus táimid ag bach a chur ar aithriú ar áide. Ghlachar mar páirt sa chmórta seo in irig, spragan Clár na gcomhlachtaí fiontraíochta as ceantar gaeltachta gnó arbú, agus bhí sé ag bhfad ó ar gomas ag tasach an scoláirí agus an
I dúspáire, bhuair an céimar gúnach in Malahórna. An son bhíamar ag lechpáirt chmórtas an sos sa galibh, agus cálaíamar don gomórtas hail in Sunadal Gen E, agus bhíamar gona chuigné tír agsúla agus bhuaimar an tarna háiseach. Fanny Glian or piece of yoga in Isla. Now, Chlachmar part freshen sa Clár gano the Green Yoga a gore leis an ifig fiontraíochta. Vi si seo deis úntach dar gano lín ruúa of le fiontraí eile óga leis na simena céna linne. Chomáile sin bhhaile mar rá gur fásmar mar riine tuis gon trus úntach seo. An géad lá an teos chumar mos ó an dain go ddím leachlia. Bhí an bus anna lu imagine stocha gur dulchlog a bhí an. Nos srismar an airforce agus formar etalt ó son go dtí an Nadal. An céad rud a dhéanamar nóir bhí mar house in Nadal ná dulch ag an óstán. Níos dé níos sa tránóna bhí cad againn bula le grúpi nua sa nóna comórtais agus ghlach mar béile. An dar na lá bhí an águr láthair a dhéanamh. Dúis, cuamar chun éisteach le cúpla íchaintóirí agus an son bhí mar an 10 grúpa chun an chur láthair a dhéanamh. Nuair raibh sé críocna againn bhí mar lán sásta linn féin agus bhí am na cathab againn timpeall na cathrach. Gan daos dhéanamar píosa siopadúireachta agus cuamar chun fécinint áiteanna starúla agus cáúla timpeall na háite. Sa tránóna bhí an tachtainás agus áir seastáin an ala bhú le haig an ládar gion, agus a rís bhí am againn chun cathabh leis na daoine eile os na tíortha eile ag ócád an ihe son. Nuair a chuamar hanas go dtí óstán chaithe seall sa linn snábha sa le chuamar a chola. An lá déarnach, well, cheafamar go bhéh an lá déarnach ach tuairis achtamór pléig mé éanaí staoine. Bhí an lá chaithabh ag an seastáin ag míú do riine cad a bhí a gceist an nádargaí agus cad a bhí mar ag déanamh. Bhí muintear an phobal ann ag ceistú sin féin nádargaí, agus bhí panéal defriúla de bhultóirí ag tacht timpeall. Tháinig is tócha céir grúpa defriúla de bhultóirí cún. Bhí an príomhfanéal agus an son bhí 3 grúpa eile tuis is tócha go raibh anahimimecha in nádargaí. Tar éis an seastáin bhí amsairgan agus cuamar go dtí an linn snábha agus thosníomar ag galbhú le haig an óchád mór le haig bronna na dúisina. Agus sin an slí chuig an ionad, thosnaigh sé ag stella luthraigh agus ní a bhiscain cad a bhí ag tarlú, ach dúirlinn go raibh an bolcháin slí bheithna ag bruachta. Bhí sé códonna son go raibh do lasteigh le haig an béla, ach deirglinn an béla ag lecha agus leannig an ócád ar aig, agus féar na hithe brunach an tarna háú aran agus caihamar an ihe go léir ag céúra. An lá na dúigh son deiríomar go muchar maidin ag dul chuig an airforce. Srismar an airforce agus is an son a cholamar an joscéil go raibh ar eisiil curtha ar ceap. Níorbh clúfin spergan cad a bhí le déanamh. Chaitheamar cúpla uair ag plé cuasaí agus réitíomar ar taxiáil chuig Palorma, eisilt ó Palorma ag chuig Naples agus danmar thar ihe in Naples. Is an son an lá eile a chumar a bhela ó Naples, ach néad an órá go raibh aon bronar an lá bhain eile a chaamh san Nadal. Ag dridda me dro an deire inis a Ghine Uisle. Tá mé chun críoc nua le cúpla pictúr ach ribh son, bhhail me fíormhhuichas a bháil le JAI ar fad agus údarás na Gaeltachta ach go háirithe Pád, Níomh, Aisling, Ann agus tá mé déanamh drúla ach tascuid féinnig. Bhí sibh go léir go chúntaach agus tá mé tharbh bhuichas glas. So cían tá cúpla pictúr go ná inis socha. Well, inis ha mé chun fís a haspáintíomh, seo fís a chruthíomar don chomórtas halas in Nadal. The living world is a unique and spectacular environment, yet the way we humans live on Earth is sending it into a decline. Human beings have overrun the world. We're replacing the wild with the tame. This film is our witness statement and our vision for the future. The story of how we came to make this our greatest mistake and how if we act now, we can yet put it right. Our planet is headed for disaster. We need to learn how to work with nature rather than against it. And we
I'm going to show you how. Inis tá cúpla picúragan ón Jos. Seo hí a sin agus mé féin tar éis an cummórtas a bhuach áil an dar nát agus bhí mar Harbheith sásta agus an son bhí mar ag sin mína ag ithe pizza agus sin ag íag tacht ar slí chun áilt as an Air Force nuair bhfuach an bhulcán. So picture an son cím bhfuil Trish armúntúir suúta sáta ar an fón. Is léir bhfuil si faoi strus is brú an tamar fad tuis go méid obair a churn si isteach. Agus an son sa picture Derek cí mé héin is mé suúta sáta sa ar an labba ag lingint me cí tuis na heachtraí ar fad a bhí ar munagan. In sin céad Victoria, cím go bhfuil an grúpa ar fad las mod an áras rivan comórtas. Tá míid go léir tnú go mór leis, tá míid an bís, tá míid san éide an son in aice leis. Ach sa Victoria seo, neadidir cad bhfuil ag tarlú in áíire, beidir ceistí páid, ach is léir go bhfuil míid buint sáir tanna bhas. In dhéagstad is féileh an seúra eiscint is iad na colla, tréis an céúir ar fada dhéanaidir an ihe ribhré. Seo an bhulcháirí agus na luúthaigh a bhí ar an dábhla bhí an áit dómh leis na luúthaigh ar fad. An sin cím na chalíní ach nadidir cadathas do déanamh. Beidir bhí siad de gírig a rúg a hacint ón luúthaigh ach nadidir réana really. In a dhéang son, tá míid bailithe san Air Force ar bís ag fád radar etalt. Go háir Trish is níomh an son is aisling sa chóra. Fecharú, nach bhfuil tnú leis. Dhéagstad is féileh an frapáil ar fada eiscint tá na bedéal sa suúcéis le feiscint an son agus tá ar stáisiún san na dála eiscint. Comhfuil sin is féileh míid eiscint ar an pódium. Seo picúirí dúin agus tá míid ag buin sáir hena bhasan ó cád ar fad. Sa láir ha míid ag éisteach le íchaintóirí de friúla heil san idal. Inis tá míid díreach críochnathe an óráid a thuirt san idal is níl éon Norvísí gcuin inis a míid Harbheith sásta tuis go an rud ar fad díreach críochnathe. Deir hir Howland son, bhil me fíormhaic scoáileh go léir as an éisteach béis a chug dúún, gnáir go gailh gacha le fearn gur míle maithagah. Nis cháirde, níl se bréifós, cían catú hiochta leis agus coppla ceiste agart. Bhfuil éon ceiste géan den is á fechanna gon na pros a bhí agan an seo. Agus gur míle magaí, cur láthid gan scá. Bhí pictar óháin i mai cinnte faoi sin, agus is stoi go ras sin a fáid pobl scoil Charcaghine an smuoine le na grúige an mbliana go bhfar an bolcán a bheith héis pléasca. Bhfuil éon cheiste géan duna in sa loch féchanna in duna gan scoláirí. Cid an taidimh is smú a bhain se bes? Cid an taidimh is smú a bhain se bes a bróisis? Is dócha an tros hail agus bhí mar an airnig buaile le daine de friúla agus ní rás riomh san adal so deis Harbheith úntach. Agus tá golóir fálamthe a gin ón rud ar fad agus bheith siad anna carach amachchansa. Agus is dói nu de hosaisib in cinúid mí feabhar anú, cinúid a hosaisib mí jeadafómhid beidir an bblion ribhe ó rusib dídíhead nó rusib chur le chéile go réad a chéile nó cinúid a tháinig se le chéile roimh mar ridan. Well, bhí Trish is Pála ar múntóirí gur fíormhrúáin an tamar fad mar sin bhí mar timáanta an trus ar fad. Go má, but stoi go na daine senis tá grúpa cín sin seo bhfuil deise go bhall chun na Eorpa. Céir de bhí orí sé dhéine ón am ar chrúisib an tras na farbacha go
go dtí go raibh in sin gála gine dal a go leor réiteach le denagaí. Bhí táláán do chláánna hagan suas a chaithh tú leanúnt leis le bín sé dechar uanta ach mar dúras bín skillne agus forbrinú na skillne son agus de réir chéile fein sé bhaid níos éasca. So just an molla chuirn díobh léir just lean leis rís eile. An bhá, cé an pí smú spríomhí agaí? Well, I suppose on piece of small spree every a grin mar grúpa ná bus bula dina de fula gahar buchali de Katie. No. Ní an grán nach Marriage Bureau siúil in Sicily. Go má, agus ceachid é de líb? In áíú do stocha an rud is mó a haníon lin ná just a bheith ann mar grúpa card a bheith lenta sira bras na dal s bhí anna chreach gin. Agus is stocha just an ócáid chunamachta go ócáid chomór san is just do chreite ar fad. Adá, gur míle magaí, agus gur magaí fa hiochtta leis, bolabas mar míteach go langa glas. Video? So, tuairmid bleise at tamid fánach leis na moltaí a cháde, tá na moltaí chuid na marcannaí deire chrína chéile, agus suas agus síos agus steach amach, tá ó bhí me de cainte agus na léire ar gáde sa dangan roiin an deisiatáin ó híomh críomh na Eorpa, tá fís an beg chuir le chéile nó níthe fís an beg go chuid gen í sinna an tainematá chríomh na Eorpa, a thuann spláise beg go ócaid bhíán agus an cinál rud atá rih búteirí an léine. So, mu de gobe go dtíhealach geire an fís an sinna chuid in bhór lochaid. Mar dúirt mar ball is san aithinn in san réig a bheits gen í fiche cúig gcomhlachta ag tús bhí úl. Man súl seo. So siad fís an go chuid J ó a túirt spláise go gen í fiche cead. May I have your attention, please? 3, 2, 1, welcome.
So sin blas go Jenny fiche cehéad agus is mar sin a víns mór an choibhlíon seachas níor a fúnar an Balcán Spáint sa gan sin ar nói. Oké, chuirde, tá mud fós fánach leis na moltaí, leis na marcaní deile chuil le chéile, níl weimach just couple focail bucha se rá agus é a chud as mála chunis, agus ní chuine siad muid níos dearnaí. An nói, ní aibdoch an Clár gan an cóaibdó láide a tagan le Junior Achievement Ireland le cudhá bliantanis Helen, tá mud caintead 10 bliana nó níos mó atá comórtas go cheanál se a reáchtáil, Hosa se le dóna trí go scoilnaí, singur hosa se nó an gála asach agus an sin leanana seach go dtí Conmara agus an sin leanana seach go náisiúnta. Agus muid fearhuioch go Junior Achievement Ireland mar dúirt me go Helen atá na bhí bhaimime chu an seo agus ar scopla focailí verbal, níomh grílis atá a pléile a glár, Siomh McGarry agus Rúben a bhí linne chumá le céile bent an Bern agus Anne agus Lucinda atá linne. So ar muchas mór míach go Junior Achievement Ireland asachta go mór chudaib le a glár agus chamáile sin is marall a gangal le Junior Achievement Ireland gúlinn deis an go bhútarí chríomh chláir na ggólachtaí a gháilchan na Eorpa agus nílinn deis sin ag go leor scoileanna eile fud na tíide. So is rud speisialta atá fáil chuin in teas an ghilteacht. So chuid ag bhfuair míchas an dúil go Junior Achievement Ireland. Ó hí van údar as héin ar míchas gon ranóig taide agus forbert arnála is faoin ranóig sin a reáchtáil tar an scéim ina muoine tar Clár na ggólachtaí. Éman an neachtain a bhí linné atá bhail na ranóige sin agus bíon eisling nicé atá an seolín agus Susan Chorláin a takeú le reáchtáil an chláid. Chamáile cudhá daoine eile taobh stiag an údar as a bhín sa takeú le moltóideacht, a takeú le mentóideacht a chud go na cólachtaí agus mar dúirt me siad chud go na léontaí is sáir a bhín ein in san job an deise bheith agan ghil agus castáil le daoine óga iontacha an os sibse atá a fólam agus a goildáis sa síl agus tríal takeúlíb i réon bhealach gur féidir. Agus ar nói i ríist chuide Thomas ó Síochan ar bidé bhaimimeach a leisceil an úl nachfuil se anna bhelín chamáile sin gaiirlach siúan i gaiir méall tá cruniúbáir de go bunne thuas ní dóid. Mar ocail eile anskipaí buchas fesin go olscail na gaiileh le dóna trí go bblianta nó san is mar chuide an chríomh náisiúnta blianta eile ní bheith sa gríomh náisiúntaach láháin in seo agus bhí sibse faoi bhrú na scoláirí bheit choirí híocht agus sa méidirín si bine dhéine mar sin beirtaíomh lábreise a chuil leis a glár rud a hacins go mór leis sílam agus hacins go mór leis na scoláirí. Agus tá dáhaoich go olscail na gaiileh atá ggófart lín in an lá sin a chuir fáil. Go na thuchtarráin a bhí an ribhe seo agus an tuchtarrán etrafach a bhí linné, Peter McHugh, tuarann siad chuin an Aula Maxima gach blian, ní éasca an ruda an Aula Maxima a bheith agat a fel lei, bín go leor tóidead ag go leor grúpaí. So is staidúil an rud a bheith an mar a bhí mu rá ané. Ar muchas fesin leis an Ideas Lab in san Olscail, mar ní bháin go chuisiad caiinteil gan scó ar fáil inné ón macléide ó chun de bhuiinechan. A chamáile sin rinne muid ceardlanna le múnteirí a bhín sa pléile Clár na ggólachtaí ag dean na bliana nora. Bhí ceardlanna gan istíile an Ideas Lab stoi bailí le cuasaí nuaíochta a thuirt chugaise mar scoláirí agus cuasaí nuaíochta úsáid agus si bebertú cólachtaí a bhhanú agus stoi le réití áil cholichan á feiban agus mar sinnde. So ar muchas le anan í látharta agus gachtain eile atá plé leis an Ideas Lab istí an Olscail na héad an Gaile agus an deisisin a bheith chur ar fáil. An deocracht na hasins do ganim nó daine agus do ghlacha buchas ná gon indúil go bhágan túach lean an ine. Ach chunne meile sin méid atá agam. Tá anchúnacha áil a gonne neogus bhí né ón ar dacahoidí héine tá plé le gaidim sin úna a lia éha agus Ellie ar muchas líb go na scoláidí atá linn bú
Mulastel. Agus muid fearhuich as daceach, tá sé ar chlár gaidim go chuid údras na gaalteachta, gur bhiú riomh mar scoláirí breanúid le haimachchan seo. Is scéim iontacha agus máin sib deis láirt le incheangan na cailíní ar ball nó má fa sib deisiné dheis amach go bin Clár gan sco atá sé an údras le gcomhlachtai. Ar muochas freisin leis an óstán, chus sé cholachóid ar im léana mar dionans gach blian óstán chósta Chonamara agus chamáile sin taid cídi agus cídi communications a chudins anchóid ar in cholamh a hocrin suas stáitse agus a dionans an smidú agus nach ruúig ar an féin agus mar sin ar fad so mu anhuioch go haig agus an job iontach dionanse agus go na lads an seo bolaboschaíb agus míle buchas glob. Mar stoi ní éascan rud 8 go íseáin agus 8 go chur láthid agus microfón agus fóim agus chamála bheith sfrochlú nó streamáil na meáin chamá. Thug sé banám, my dad. Is léad go raibh cinethe crua le duine in san siúmra béaldairis. So, tá go le fiúnis heilcheán údras na Gaeltachta agus dói heilcheán na Moltairí, fiúrame hinad ní látharta údras na Gaeltachta láirtlí be písa agus an sin fógramuid na Bútairí in na ggéisin. Sinad níarta. A cháirte cho lecaí agus sibar fad. Camarát má an bhródú le bheith in seáine I bhór measc mar cínte thug sib dóchas chum gan antá le hecht I dtíobh fintriacht na Gaeltachta agus na Gaeilge le bheith fíornach fé. Rinne sib an jobbaine. Is léir go char sib go leor am gobair bhór tunscail bhór cóhlachtaí agus thosa sib go luas an terma go leorpaí caint faoi máfábhar dearfábhar tá is thar na blianta bheith chuid a feiceáine bhí canal lastminute.com ach ní híana an scéal am léana. Is léir gur an pasisiún agaí agus nuair atá mise casa le fintraí sin rud a bhí me gúnaí a gceire. Tá daoine ag ceapans bhfuil le hí do gná a hosa tá tú gceire aige dhéana agus cínta chuidínte ach mar bhfuil pasisiúnéad ar cé tá tú gceire dhéana duanann sé an síl bhaid níos deocra ort. So tháinig me go leor passion sin siúmraine. Agus tháinig me go leor taide agus a bheith an muíneach in bhór dáirge agus céim fá a rinne sib an cinenne go siad an táirge go bhí se be gceire a Herbert agus é dhéal agus é chud amach san dá mór. Agus tugann sé misneach táige chud amach san dá mór. Cos tá tú cheappa ó bhfuil mai duine an rud ceart chun go leor ceisintart ach le bheith fíorneach bhí caidan na tugraí am léana thar bheith ard agus chuirse muid fíomhrú agus muid a duine ar cinnechaí. Bháil an buchas a gáil le na múntairí a chuideile agus tá san nach dálíonn sé seo I réon gnó go testíon an múntar tí hirirchaíb a bheith a tuairt misnechaíb a tuairt cóirleir chaíb agus a réile. So tá muid a fíorhuiachas na múntarí a chuirint an breise sin isteach agus a chuigam na dáltaí iontach seo go chaid an go bhfuil siad an seo a chuir a thugra a láthair ag an críomh. So I freisin bhálam antas a thuirt go GAI a chuidínslín an tugra seo agus an Clár seo chud a bhaim. Tá sé tharbheith táfalt a chúne agus chuidín siad lín a dtíobh sib a sróidú a dtíobh sin. Ach is dói an príomhrud inne freisin bháil an buchas leir chun cholaíonn seo a chahall a chuidúlam le na hagalah agus duine moltóireachtair. Ní rud éis go ein agus tá mar fearhuiach agus bhálam go dheorach sé búlabas riomh féin as 8 an obairtá dinta a gúil sib an seochaine.
agus muna sin bhálam just buchas ráile beríist, Tásúlam go gasma lips na tauchaí agus muid a cuatú tugraí nó sna gailteachtaí éagsúla, agus nabí feitis a riamh teachtar ar choras agus cága bhile agus fíru an féidir lib cuidúlinn, cos sin an fá táid seo. Táid seo lib sibse a sppraga agus takeíocht a chórschuib, más cóirla nús más spása, nó más dúntas atá an. Táid seo le naibbrú lib. So, gur míle mágaí agus ámórghaíb más san síl mór, agus fagamenis ag fáid fógur a dhéana na dúisina aránúid. Gur mad a fáid. Gur míle mágad hinad, agus fíor méid hinad fánacht agus cahal agus beidir Helen Raftery ó GI hiochta níos. An chuí dhéanas muid seanis, le cúna déad anna me cearta. Ní anna me na hascars rá coppla bliana chuin, áit go lótar an áit míceart. Tásamid le dúis na moltarí nó ráha na moltarí, dúis speisialta, tásamid le ráha na moltarí mat sinad chail. So, dúis speisialta na moltarí go chríomh Clár na gComhlachtai 55, ráha na moltarí ná agus sorry, in na dhé seo den de muid an dártháit agus an sin na champíní. So, dúis na moltarí a gcuil go dún an gáil fráma, gadam scoláirí. Oisin Martin, Ethan Scott McBride agus Katie McManaman. Tugaí bulbos a ríisteab dúis na moltarí nó rá na moltarí fráma ó Ghalib Scoláirí. Insa dártháit agus chonig sé péin an a bhí sé do má agus ní mórán insa na marcannaí a chorbe. Insa na dártháit go chríomh Clár na gComhlachtaí údras na Gaeltachta 55, Blas Chonamara, Colas na Bírsach Rasmach. Cóáidechas lób agus leam a chola sin céití nírannacha blaithin Johanín agus hena ní lachlan ó chola sin na Bírsach in sa dártháit. Mar sin, champíní Clár na gComhlachtaí údras na Gaeltachta 55, trófií agus an onóidíochta dhéana ha teán na Gaeltachta agus ha teán na héidan ag críomh GA na Eorpa, siad sin Eco-Pause, Pobal Scoláirí. Eco-Pause ó Pobal Scoláirí. Daniel Niari, Fianna Gilachóil, Brianna Niari agus Molly Gilachóil. Nílas ag mádraí na Gréige céir de tarumpa. Tá leab go chollháda in Athens ar a mealach cóáidechas líb. Daniel Niari, Fianna Gilachóil,
Brianna Niari agus Malín gcomhlachtai agus Imernic Lynn ón Phoboscail bhí takealob. Comhardachas líb. So mas féidirlín comhardachas líb agus chalíní máan an sibse an seo bhfuil glucha níos an sin na ran 40 eile fad a bhí linn. So tosamid le ceodra, scoilmhuide béal an gcóirí, mar sé bhfuil eile. Ceodra, scoilmhuide béal an gcóirí. Alexandra ní chrochúid Aisling ní chrónín, Chloe ní cáirí agus Cara ní wahúna. Agus iad mata de garál sa Victor, no? Okay, mas féidirlín glucha níos lads na Óstáin na bheithidí, Habitat Chonamara, mar sé bhfuil eile. Scoil Phobal Victara. David O'Connor, Crochúir a Cealacháin, Fian ní Cheonín, Alana ní Chlochtartaí agus Brona ní Wadín, agus Róisín ní Chanéala a takealob. Nis, mas féidirlín gluach Chalíní Chólúdar a scoilchomseach Chiaráin a gar rua. Imer ní bháile, Cuimhin ní Ghonachú, Lucy ní Ghónal agus Ezra ní Látharta agus Iván ní Lidan múnta a takealob. Banna muid óran as Iván fós. In chéad grúp eile mar sin meascán seachtán as Coláiste Robnatan le bhfuil. Níomh ní Lucha, Daniel ní Warachú, Eva ní Winacháin, Julie Patrick, Sarah ní Lynchie, agus Mandy ní Chéile chuid a takealob. Agus dead Group 1, not Group 1, Havanta? Yep. Group dead mar sé bhfuil grúig glóte ó Phoboscail Chorcaíne. Éive ní híhí, Aoife ní Uithcheartaí, Rianna Bácéad agus Rianna ní Uithcheartaí. Agus Trishi Éanachan a takealob ar nói. Nis cháirde mar ocail scoid chuid im aithne Helen Raftery ó Junior Achievement Ireland mar se Helen. Sorry, commentation. A cóide agus clár na bliana seo ag teachta an deirí báil an buíchas a gáil chuileganna a ghlachpáirtí clár na ggólachtaí. Go mórhór ar cófáirtaí san Éidicas agus tionscail cátha údarás na Gaeltachta agus fearan údarás na réigiún Aisling, Éamonn, Páid, Susan, na hintarn a bhí anseo iné agus aniu, ilige dar bliana, excuse me, i réit na bliana.
Ar máltóirí inniu, Sinead agus Cathal tá obair na gapal déantí agus gur míle mágah. Ní sé sin éasca. No. Ar níchan seoirí an fearn Glan go Glas Fair Play, gur míle mágah. Fearn Junior Achievement Ireland, Ruben, Lucinda, Anne, Shiva, Céile tá an seániu, agus buchas speisialta deníomh a bhí ganas ar an tionscadal. So gachráir na scoláirí agus bhór múnseirí, go mór bhór múnseirí. Duna búteoirí náisiúnta fuair Pobal Scoil Gweedóir, Gunairí live in San Greg, Maronadí na Héireann sa Gomórtas Orpa le linn an Saoirí. Ar deire tá is agam go daibrí scoláirí, múnseirí agus bhór teaghlaigh go dtíon le bheith an seohanniu, ba cartaibh bródú las an méidir bhfuil banse máthagah, chomhthirdas libh go léir. Tásúlagam go raci na skillina agus an féinhuinín a bhain sibh as bhfuair an fortiíoch sa Clár chun tarbh bhfuair staidir agus garmacha amach an seo. Buchas libh go léir a bheith a ghlachpáirt sa Cailúra uintach seo de fiontraíochta agus ar fun fuair an Junior Achievement Ireland gur mágah go léir agus slán abhaile. Gur míle mágad Helen agus sinné sin déide críoch le críomhnáisiúnta Clár na gComhlachtaí fiche cúig. Agus dóigh go gcéalainn sin go bíonn tús le críomh Clár na gComhlachtaí fiche sé. So tá écht nach beag dintagaí le gíscí beag, tá sa gís muoinú go sísa go trá, gan dá choisteach sa bharige tá sa smuoinú ad am léon se thugann. Agus inis go riine faoi istói tásúlainn gur ghálág an scotthagaí, ins go na daoine tá sa tríú blianais faoin na léontaí bedá a bhí ann, na deisinaí tán, deisitán a ghuil ag mar a léad a Glan go Glaschlíb, deis iontachatáin iad a ghuil le críomhnáisiúnta nó críomhórpach, ach níos múna sin ana chud é chéile mar grúpa scoile, ana chud é rion ó Ghaeltachtaí eile agus písa spríomhagaí a chud na fiontraíochta chun cín. All right, go dtíon tamsin blin se thugann go gúdaí agus gur míle mágad.